Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Un felis mainta bendishoná pa bo. Awe mainta e palabra di Dios ku nos ta ban papia ku Dios den orashon ta keda hañá den e buki di Filipensenan kapítulo kuater versíkulo diesun. Mi no ta bisa asina pasobra mi ta sinti falta di algu. Ya ku den tur sirkunstansia mi a siña biba ku loke mi tin. Ku e palabranan aki mi kier a invitá bo pa ban den orashon. Laga nos resa. Tata tierno, Tata riku i Tata todopoderoso, Tata yen di bendishon. Awe meinta Señor nos ta yama bo danki pa un dia mas di bida. Danki Señor pa tur e bendishonnan ku bo a bendishoná nos kuné. Tin bia Señor nos no ta para ketu i wak nos bendishonnan. Tin bia nos ta asina mal agradesido ku nos no ta para ketu wak kuantu bendishon nos a risibí for di Señor. Tin momentunan ku asta nos ta keha pa nos bendishonnan ku bo a duna nos den nos bida. O Dios, awe meinta nos ta roga bo pa pordoná nos ku nos a neglishá pa gradisí bo pa Tur bo bendishonnan. Bo a bisa nos den bo palabra den Filipensenan kuater, versíkulo diesun, Mi no ta bisa asina pasobra mi ta sinti falta di algu, ya ku den tur sirkunstansia mi a siña biba ku loke mi tin. Gloria na Dios. Señor Hesus, den ki sirkunstansia ku nos a haña nos mes den dje, Bo a sa di kuida pa nos, Bo a sa di bendishoná nos, Bo a sa di proveé pa nos. Señor Dios Todopoderoso, yuda kada unu di nos pa desde di awe pa nos por siña konta tur nos bendishonnan, ni maske kon chikitu e bendishonnan ta, Tòg, Señor, yuda nos pa nos por tin un kurason agradesido, pa nos por konta nos bendishonnan i yama Dios danki, danki i danki, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.